Me a ungil tutau el mo er a Ibedul me a Bilung, me a dirrek el Reklai me a Ebil Reklai, me a remechesil Belau, me a rubekul Belau, me a rebek el menguteling er a beluu er a Belau, President Remengesau, me a Vice President Oilouch. Ak di mo mechelii tia el show er kid e Salvador, as you know, a tia el Palau Conservation Society er kid a milekedmokl er a 1994, el mla er ngii tirke el chad er a Belau el mle kemanget a osengir, el kirel a uasei a lak bo de kerekikl e de lludel e dosebechakl er tia el lukel a klengar er kid e ng mo mereched er mei er a diak el ngerang, a development, kid a soad a ungil kerruul, me kede melai a kerruul, e olsiseb a ungil, mo uchul a ungil klengar er a rolel a udoud, me a skuul, me a health, engdi at the same time, aika el tia el beluad el Belau el ngii a island, me a lokedeldaol e fragile aika el natural resources er ngii. Me sei a mle uchul a ues er sel taem er a 1994, e tirke el 11 el chad er a Belau a mlo dmak. E mekdebechii tia el cheldebechel el domekedong er ngii el uasei ng Palau Conservation Society. Palau Conservation Society a dedu el uasei ng ikel cheldebechel el domekedong el kmo ng non-government organization, ng diak el obis er a government, me ng diak el lolai a udoud er a government. Ng dirrek el tia el cheldebechel a uchul me kede kmo ng cheldebechel a membership organization. Me ng ngii di el chad me member er tia el Palau Conservation Society, el kmal di ta el kluk er a ta el rak e Salvador. E ke me member, e me part er tia el kmal klou el ultutelel movement, e ngar er ngii sel mission er a Palau Conservation Society, el meskid a kora sel meskid sel de kerdel a dengki me a lechub e ng kora a de base er ngii e meruul a urered. Me ng sei kid el mission er a PCS el uasei kede mesebechakl aika el natural resources er a beluu er a Belau, e encourage a sustainable development, e promote a traditional conservation ethics, aike el di mla udellid er a irechar el mei el tekoi el ngii a redemad me a redelad a di mle charemarik el meruul el blechoel di result er a sebecheklel a resource. E mengedmokl er ngii a mecheliu er ngii el kirel a sustainable development me a reokeksang er kid el me mes er a beluu er a Belau me a kot el klou el ultutelel a rengeleked er a ta er a klebesei. So sei a kmal, sei a mission er a Palau Conservation Society. Me ng tiang a membership organization, e bek el rak e kede mo dmak e tia, tirke el updated a membership er tir, tirke el current el mle ua bla el harau er a $10 el kuk renew sel membership. Me kldibel sel bek el June el anniversary er a PCS, e kuk sengkio er a rebeches el mo chedal a board. Me ng uaisei a doi me ak di bo kuchais el uasei kuk a rechad er a board er kid er a PCS er chelecha el taem, me of course a ngar er ngii a chairman er kid er a Doctor Minoru Ueki, ngar er ngii a vice chairman er kid el Faustina Rechucher Meruk, ngar er ngii a treasurer er kid el Ngiramketii Elbuchel Sadang, e ngar er ngii a secretary er a board el Leilani Reklai, e ngar er ngii a rechedal el Sandra Pierantozzi, el ngii a ta er a mle founder er a Palau Conservation Society el dirrek, me ngar er ngii a Maura Gordon, me ngar er ngii a Umi Esengebau, me ngar er ngii a Francis Toribiong, me ngar er ngii a Sudo Moses. Tirke kid el tetiu a mo dmak e kuk chad er a board er chelechang el mo lmuut er a June 2017, e ng kuk mo er ngii sel annual general membership meeting, e kede kuk mo melilt er a rechad er a board. E a staff, Salvador, ak bo ouchais el uasei chelecha el taem me a ltmii a renguk el ouchais el uasei ng mo er ngii a beches el executive director er a Palau Conservation Society el me on board er a February 13. E a staff el ngar er a obis er kid er chelechang er a PCS a ngar er ngii ngike el Umai Basilius, ngike program manager sel dedu el uasei ng policy and planning. While counterpart er ngak e ngak a kuk program manager sel conservation and protected areas. e ngii a ngar er ngii a Ialap Ialap, a rechad er a beluu er a Belau a kmal di ungil medengelii a Ialap Ialap el education coordinator, ngar er ngii a Heather Ketebengang, ngka ngike el coordinator er a natural resources, tia el Conservation and Protected Areas Program. E ngar er ngii a Bernie Besebes el project officer el implement er sel project er kid er a USAID, PACAM, el oureor el obengterir ngike el Ngeremlengui me a Melekeok me a Ngerchelong el a kuk olekiis a ikel kora mla diak el kldmokl el mesei, e melasem el olekiis a ikei, e melasem el lmuut el kora encourage er a owners er a mesei, me kede lmuut el go back el mo ousbech a ikel traditional methods er a mesei, le ng scientist a mla prove er ngii el uasei ng kmal ungil teletael a ikei, e kora sobecheklii a daob me tia el ng ungil teletael el stop er tia el dengit el merael mo metengel er a kerker me ng diak el temellii a kerker. Dirrek el part er sel project a kuk promote a dry land farming, el ngar sel mera el teletelel me a PCS a collaborate el obengkel a PCAA, ngar er ngii ngike el kora kasel kmal semmong er aika kid el tekoi, me ng tetmak el oureor el obengterir a owners er a sers, me a owners er a mesei er aike el kldei el beluu, e mengetmokl er tia el project. Ng dirrek el ngar er ngii a Juliet Ngotel, ngka retired el science teacher, el olengeseu er sei kid el project. E dirrek el ngar er ngii a Kaipor Iung, el dirrek el kmal dirk mle kuk osmerii sel mle project er kid er a last year, e ke medengei, remember, Sado, a president a mle declare er ngii el rak er a young people, our youth. Me ng mla er ngii a kekerei el grant, el kim ngiluu el oeak sel grant er a government er a India. Luleba el kuk promote a outreach me a awareness er aika el watershed er kid er a beluu er a Belau, el obengterir a young people. A remekekerei el chad, mle betok a interns er a obis, le ng tia ua el high, a peak er tia el project a mle summer time. Bek bedengir a interns el mla er a obis er kid el oureor el reach out el mo er tirke el youth er a Babeldaob. Ng dirrek el osisiu el taem e sel project a mla er ngii a telengtengil el help er a Koror Elementary School, ng di ak sal remember a se ng kmal ngera el grade, ng di sel sersir el rullii a organic farm er tir el, ng di kekerei el sers, ng di rengalek a mo sebechir el kuk suub a techellir el me tuobed e suub el uasei ng mekera a di le kid el mera el makeled er a chelecha el dirrek el chelsel tia kid el cheluut el dengar er ngii el kora kmal mo mekeald, me a lechub e ng kuk kmal di uchul. Me a rengalek a mesuub aike kid el techniques er chelechang me el obo er a Koror e ng ngar er ngii a kekerei el kuk sersir tirke kid el class. Ng dirrek el chelsel obis er kemam e ng ngar er ngii a, of course, Fabia Siksei, el Fisheries Coordinator, PCS, er se er a December 2014, e a staff me a board a mlo dmak, e uasei ng mla mo kired el kuk omes a strategies moving forward er a next 5 years, el kirel a coastal fisheries er a beluu er a Belau. El chelecha el taem e ng ngar er ngii sel pilot project, el PCS a engaged with TNC, me a PICRC, me a Bureau of Marine Resource, me a state er a Ngerchelong, me a state er a Ngcheangel, me a Division of Fish and Wildlife, me a PAN Office, el implement er sei kid el pilot project er a Northern Reef. Sel milskid a siasing el uasei, okeuid el basent, 67% er a ngikel el delend, el dekerel, a dirk mekekerei el dirkak bo el sebechel el omechell, ng ua el kmo ng immature. E di ko el kmeed er a ko el basent a mature. Me se kora mle confirm el mei er a fishermen, me a rechad er a beluu er a Ngerchelong me a Ngcheangel, me kid el uasei ng ua a bla dengelakl a dolemolem el ngar sel teletael e ng mo diak domes a rua Tiau, me a rua Keremlal, me a rua Mechur, me a rua ikel kmal soad el ngikel, aikid a mo diak domes. Me chelecha el 2017, e sel kuk role er a PCS er a partnership er chelecha el 2017, a kuk mo focus er a capacity building e Sadoi, mo olengeseu er a governor er a Ngerchelong, me a governor er a Ngcheangel, me tirke el directors er tir, a Darwin Mista, me a Sasao. el kuk help el build a capacity er a rangers er a chelsel sel arrangement er tir el co-manage e co-enforce e co-monitor er tia el Northern Reef Fisheries Area. So, sei a one er a project. E kmal dmeu a renguk e Salvador el ouchais el uase a administration er a PCS. Of course, we have the new executive director coming on board. And then dirrek el ngar er ngii a rebeches el chad er a staff er a PCS, a kot a Jenna Saiske, Miss Jenna Saiske, a beches el development officer er a PCS. Ngka kid a ngike el kuk mo mengetekled er a raise a fund locally, me a dirrek el maybe outside er a Belau. Ng di ngka kid a ngike el tirke el partners el chad er a siobai, ua a Bank of Hawaii, mo Blue Bay, Shell, ngka kid a mo medad el kuk kerekikl el oldingel er tirka el chad er a siobai el support er tia el urered. E oureor el obengterir, e me ng teblo el di informed, me ng melemolem a support el mer kid. Aike el support el ngar er tirka el tia el business sector er a beluu er a Belau el mer a PCS. Aike kmal meklou a ultutelel el olengeseu er sei kid el ua dedu el uase ng administrative support er tia el ureor er a conservation er a PCS. Me ngka el Miss Saiske a kmal dmeu a rengud el ouchais el uase ngkang a kekerei el kebil er a Ngerchelong, e mle graduate er se er a June er a last year er a University er a Taiwan el oba master er ngii er a business administration. And then, dirrek el ngar er ngii er a beches el administrative officer er kid a Zina Wong, ngka dirrek el ngkang a mla er a US military, e mla relocate el mer Belau. E dirrek el kmal background er ngii a kmal mesisiich er aika kid el administrative support, me a human resource, me a tekoi er a procurement. So, sei kid a kuk klisichel administration er kid er chelechang. Sel dengar er a ua aika kid el organization e Sado e ng blechoel el tend aika el conservation work on the ground el overtake er a administration e ng blechoel. So, ng kora kmal, kede kora kmal ungil a rengud el uasei, ng ngar er ngii a mesisiich el administration er chelechang er a PCS, me sel kim tobed el mo oureor er aika el beluu e ng kede kora blekeuk el ungil a rengud el uasei ng ngar er ngii a mesisiich el administration er a PCS. Di sei kid a kuk kora introduction er tirke el, tokuni tirke el mekekerei el chad el diak el sal medengelii a PCS, me kuk bo lodengelii e soad el invite er tir el uasei be member er a PCS. E ak di ouchais e Sado el uasei, chelecha el sils e ng ngar er ngii a 441 el employees er a government, me a PPUC, me a Koror State, me a SS, me a pension plan, me a bebil er a private el company, ua a Palau Shipping, el allot el mer a PCS, e tirke el kuk participate er sel allotment a kmal di melemalt sel ududir el mo er sel endowment fund er kid, el domeob er ngii, e melasem el melisiich er a urerel a PCS. And then, e Sado e di a lsekum ng di ungil e di ko di quickly e kuk explain er sel ua el strategic plan er kid. Aika el mla mermerek el tia el se er a 2015 e ng ua bla lapse sel kuk mle 5-year plan el ulemuchel er se er a 2010 el me 2015. Di sel taem er a 2009 e a board er a PCS me a staff er sel taem a mlo terrekokl aike el dulu el uasei 20-year conservation targets er kid er a PCS. Me sel taem e ng mlo terrekokl el uasei aike el dulu el uasei marine habitat, ua a coral reef, me a fisheries resources, me a mangroves and estuaries, a keburs, me aike el ua aike el teletelel a kora ongdubol, ng diak sal medengelii a estuary el tekoi er a Belau, ng di ng mo klou el teletelel a aike el mokeroul a ngikel er a chelsel me a mekekerei el charm. El tekoi er a daob, and then e kuk tekoi er a beluu a aika el chereomel, me a aika el fresh water systems er kid. Ua aika el watershed er kid, aika el omoachel me a waterfall, me aike el dulu el uasei ng seed dispersers species, ua a charm el suebek, aikei a ua a long term targets er kid. Me chelechang set el uaisei, e kid a ngar er ngii a ikel every 5 years, e kede set el uaseng, ua el uaseng high level strategic areas el de focus er ngii. Me a ikel ureor el bla report, kora bla touch upon er a 2016, aike kid a work within er a certain components er aike kid el conservation targets. Ng kmal dmeu a renguk el uasei, ng dirrek el sel project er kid er a Ridge to Reef, kal rirrenges er se er a 2015, e finally a PCS a mlo sebechel hand over el mo er a Ministry of Education sel dul uaseng Ridge to Reef handbook. El bla el accept er ngii a MOE el ua ia el reference resource me a rengalek er a skuul a ousbech er ngii er a bek el taem. Me chelechang kede mlo kudmeklii sei kid, me chelecha el rak e kede supplement er sei kid el Ridge to Reef handbook resource with actual watershed tours el mo er a rungeu el skuul me a rungeim el skuul er a chelsel a beluu er a Belau el uldimukl er a Beliliou, Mengeaur me a Ngcheangel. Me ng ngar er ngii a kmeed el ngar er a 400 el ngalek, el bek el Tuesday me a Thursday, te ngar er a bas er a, el alta me ki kmal mostly bas er a BVI me a Neko Marine el oltak er tir el mo er a Ngardok, me te mo er sel lebo er a Ngardok, e kora a rechad er a Ngardok a kuk ngoititerir, e ngar er ngii a, te arrange, ngar er ngii a remerael er a trail el omes a charm, le te olab a bongkio, aki mesterir a bongkio, me te omes a charm e mesuub a ngklel a charm me a kerrekar. E kora one er a group a kuk mesuub el melalem a dellomel, e sel Ngardok a ngar er ngii sel nursery er ngii. E sel leme te kuk exchange me a kuk mo merael el omesuub a ngklel a charm, e omes a charm me a dellomel, me a kuk mo melalem a dellemelir. Me ng kmal ungil program e uchul me ak bring up er ngii ng dirrek el kmal ungil el example er a partnership er a Ministry of Education me a PCS me a private sector, te dirrek el kmal meskid a ungil discount a rechad er a Beav bus me a rechad er a Neko Marine, me ng a rengalek er a skuul a sebeched el ngoititerir el mo er aika kid el watershed el enhance a learning er tir. Me ng dirrek el kmal mo ungil a rengrir a rengalek er a skuul el kuk tuobed er a classroom e merael el mo mesa er aika el watershed. Me ng di sei kid, e kora kuk nguu el mesa Fabio, e ki kora kmal emphasize er tia kid el urered er a fisheries, ng diak el ngerang e Sado, e kede di omes el di merael el mo meringel a cheral a ngikel me a tekoi el marine resources, me ng bo lsodii a tekoi er a fisheries, and then a le ngar er ngii a questions. Sulang Director, e kmal ungil tutau e Mister Tellames. So, ng base er sei kid el omesuub el milkedmokl er a kmo sei ng ngar er ngii a ikel ngikel el olai a rechad er a omenged a 67% er ngii a dirk mekekerei. E kede mo medengei el kmo sei ng sei kid a ua luchul me ng di merael el mo diak a ngikel, aika el ngikel a diak a techellel el omechell el replenish, recover aika el fish stocks. Me a ua le kora goal er kid er a Northern Reef a meltii sei me ng mo kuk mo diak el di le decline aika el fish stocks, e bai actually mo sustainable, ng mo healthy thriving fisheries er a Northern Reef. Me ng sebechel sustain a rechad er a beluu, a blengeru er tir, me a kuk rolel a sesebelel a udoud el mo er tir. Ke medengei sei kid er a last year e kuk blechoel el ulemais el mei el kuk di mle ikel awareness er a ikel ureor el kim ulengetmokl me ng chelechang ng mla mengai a ikel regulations er a kuk Ngcheangel. E le ng se chelechang kede kuk, me a chelecha el year kede kuk mo er sei kid el uasei kede mekerang e ngosuterir tirka el chad er a ikel state me ng sebechir a PCS me aika kid el bebil er a agency a kuk mo focus er a bebil er a areas er a beluu er a Belau, e tir a sebechir el continue el di tir el mengetmokl er aika el ureor. So, aki mlo, mle ngar er ngii a kora workshop er kemam, and we did kora conceptual model el uasei ng soad, a lsekum ng soad a lengar er ngii a healthy, thriving el fisheries er tia kid el Northern Reef, e ngera ikel kirel el happen. So, aki mlo uasei ng kirel mo reduce a poaching, kirel mo mekesai a rechad el melemall a llach el tirka el di ngar er a omenged. E kirel mo kekerei a ikel dusei ng unsustainable fishing practices, me a lechub e ng overfishing, ng ikel mekngit el teletael er a omenged, e kid a dirrek el kired el olengeasek. Me a dirrek el telemellel a habitat, e aki mlo mesei ng Ng kired el oltirakl er sei kid el Ridge to Reef, PCS a blechoel el omes er sei kid el holistic, e cherrungel el siasing el ngar er a beluu el mo er a daob. Me aki uasei ng kired el dirrek el kudmeklii a beluu, me ng diak el metengel a bach el tomellii a okeburs, el diak el tomellii a ta el seagrass bed el ngar er ngii a mengelekel a ngikel el mo er a coral reef. So, sei kid a kora kuk kora el kim el mes er ngii el uasei ng chelecha el lsekum ng soad el ua el healthy aika kid el different el ecosystem, e ngera ikel kired el mo du, kired el mo meruul. A udul me ng kede medei el mla mo er ngii a sei kid el kuk regulation er a Ngcheangel a diak el beluu a kmo uasei ng kede stop er tirka el chad er a omenged me ng diak el, actually ng soad el uasei kede osiik er sei, me kera sebechir el melemolem el ngar er a omenged me a omenged a kot el klou el part er a siukang er kid el kede medengei sel weekend e kede mo er a chei kid me a rechad er a blid e milil er a kerreker. So kede uasei me kera sebechel el melemolem aika kid el kuk cultural practice er kid me a teletelel a omengeled me a, so aika kid a uchul me ng mo er ngii a regulations, e dirrek el kuk designate a bebil er a protected areas el mesebechakl a aika kid el basio el ua le kora domes el uasei ng locha threatened, ng kmal klou a omenged er ngii, ngera ngklel e kede osiik me a lechub e ng healthy el ungil basio el ngar er ngii a kede medengei el kmo a ngikel a blechoel el mo er ngii a omechell, e kede protect aika kid el basio me ng okiu tia kid el project e kede mla rullii sei. And then kede omes el uasei ng kirel mo mesisiich a enforcement. Ng diak el sebechel di ngar er ngii a llach e diak a rechad el oltaut aika el llach. Sei kid el second phase er a Northern Reef Project a kmal di mo olengeseu er tir el develop aika kid el skills er tir me a teletelel a kuk oureor el mengetmeklel a fisheries management er a Northern Reef. Sulang Fabio, Director, ng ngar er ngii a kolel el sebeched el mo er a air? Okay, me a ungil tutau, kolel ngar er a air. Sulang. E ungil tutau, le kuk er kemiu a rengar er a radio er chelechang. E ng kmal dirk tutau me a rechad a locha mechesang el diak lorrenges a radio. Dirk sai el kuk kora mle omko el mekiis a mla remenges aika kid el cheldechedemiu. Ng di a kurrenges e kom kmal di betok el metekokl el chad a ngar er a board me a rengar er a sel kuk ngar er eou el deruchall. Ng kora mo er a renguk er sel kora kmal meruul a betok el dedu el kirel a beluu me a daob. E diak a ta er kemiu el mo dulii a kmal klou el mo omkedellel a dellomel el kebeas er tia el ngodech el chudel er a kmo ng beluu er a Taibang, ngike el mla mei er a Belau. Me ak di kau uasei, kom kmal betok el chad el ngar er a board me a rengar er a ureor. Sel mo omais er a beluu er a Belau er a Belau el rokir, e ng mo lmuut er a Ngeaur. Kom kora omais e kom tekib el mo tuab a osengiu er a kebeas me aika el mekngit el mla mkoad a buuch me a lius. E diak di ta er kemiu el kora mo mention er a kirel a ua ika kid el mla tomall a dellomel. A keburs a mla mo diak a taoch. Mla mo meklou a keburs. A rua ngikel a chelid a omeob. Diak el kemiu omeob. Me ng ungil, kom melekoi a ikel protect er a daob me a ngerang, me ng ungil. Ng di dirrek el mo sa beluu el uasei ng ua klungel a ngar er a beluu el ungil dousbech er ngii. Omdal me a dellemelem el sam el dellomel, ng sebechel medechel a lsekum kom kebeas me ng ngar er a uchel el dellomel el merael er a beluu el omkoad a dellomel. Sei kid a kerik, me kom mo telkib el mo kerekikl a lsekum kom kora ngerang el meruul a tekoi, e please moruul er a mera el dart el basent el ureor me soad el orrenges, e doba beluad el mo er sel kmal ungil. Ng kmal mo mekngit a rengud sel di mongedek, e a beluu di bla lemad er a kebeas me a ikel rokui. Ng locha diak miko, kom locha dirrek el kmal omais er a bek el beluu me kom medengei el uasei a kebeas a mla me tuobed a medal, mla mad a buuch, mla mad a kerrekar, mla mad a rokui. E diak a ta er kemiu el mention er ngii, kom kmal mesulang. Salvador, kmal mesaul ngike el mechas el mekltkid er a tia kid el kuk telemellel a kebeas me a betok el mekngit el dellomel, me ng diak di el kebeas me aika kid el betok el mekngit el bedengel a dellomel, me a dirrek el ua fruit fly. Engdi ak di mo ouchais el uasei, e le sel kuk denguu er a rua kebeas me a rua maikania, E ng ngar er ngii sel obis er a kid a rechad er a Belau er a Bureau of Agriculture. E a chelsel sel obis a ngar er ngii seikid el kora ua el unit el ngii a kuk mengetekled er a okodellel aika ikid el ua kebeas me a PCS a dirrek el support aikei, tokuni sel lebo lsiseb er a chelsel a protected area aika ikid el kebeas. Engdi a support er a PCS a mo er a seikid el ua dulu el uasei ng National Invasive Species Committee, a Joel Miles a mla retire, a Doctor Miles, el kmal mesaul er a kemanget el urerel er a tia ikid el obis. A kuk locha bo losiik er a techil ngike el Director Sengebau, a ki mle mengedecheduch, me ng mo er ngii a chad el mo er seikid, el lmuut el ua el smisichii tia el urered er a okodellel a rua kebeas me a betok el dellomel el ngii a omkoad er aika el di mla dellemeled er a rechad er a Belau me a keled me a diak di el dellomel me a dirrek el ikel dedu el uasei ng kuk charm el dedu el uasei ng invasive, ua a rua charm el lius. Sulang e Saboi. Sulang Director, ng ngar er ngii a soam el dirk melekoi e Fabio? No, di seikid el ngar er ngii a Bureau of Agriculture, e a PCS a di playing a supporting role, me ng ngar er ngii a bai one er a staff er a obis el ngar er seikid el National Invasive Species Committee el kaingeseu el dirrek el sel biosecurity plan er a Ngcheangel. Uaisei. El ureor er ngii el dirrek el help el try el stop, because a development a dirrek el ngar er ngii er a ua Ngcheangel, me te stop aika ikid el uasei mekerang e sel lemei a mlai e kede check el mo ngar er ngii a mekngit el chudel, ngerang klel sebechel el mo invasive el mo er a beluu. So aika ikid a bebil er a ureor el loruul a PCS el. Uaisei, uaisei. Sulang Fabio e. Ng sebeched el nguu ngka el ta er a caller? Sure. Ke, me a ungil tutau caller, ke ngar er a air. Oi, ungil tutau Sadoi e. Ke mesulang e, me a ungil tutau el mo er kid el rokui el chad er a Belau e, ngak a kurorrenges er a kot el uchul me a chelechang e kmal mla mo bleketakl er ngak. Ngak a tia kid el PCS a, me kom kmal mesaul. E tia a bai di tekingek el mo er kid el rokui el chad er a Belau a sei. Bai kired el mo kaingeseu el omes a ikel kedmekill er a beluu me a daob, e merekong mo oltirakl er a llach el mekedmokl el kirel a beluu me a daob, e kaingeseu el merrob a ikakid el each state a kirel mekiis el mo olengeseu er a omerrob el invasive species me a kuk te nguu el mo er a daob e kede kaingeseu me a lsekum a ngikel a mekesai kung e kede mo telkib el oltirakl er a llach, a ikakid el omesuub el mla medei el me, ngii el uasei ng mera el mo mekesai a rokui el tekoi. Oi, me ng kede bai mo, a belkul a tekingek a sei, kede kired el, a beluu el mekiis el mo kaingeseu el kirel a tia el belbeluad el rokir. Di ikakid a kuk a uldesuek e kom mesulang er tia el. Sulang. Saul ngike el caller e Salvador. Sulang Director, kom kora uluuchais e Mister Fabio el kirel a ikel omdu el uasei ng ultuil er a ikel omesuub el bla mekedmokl. E ng ngar er ngii a, kom mla metik el kmo ng ngar er ngii a ikel unsustainable el type er a omenged el mla mo kired el merrob. Ng sebechiu el ouchais el kmo ng ngera ikakid el teletael er a omenged el ngar er ngii el mla mo kired el stop, me ng sebechel el ngosuir tia el ngikel el mera el mo klou a population er ngii. Se dedu se ng unsustainable fishing e ng ikel a uasei el ombo er a, le kid a blechoel dirrek el part er a siuang er kid a blechoel dousbech a ngikel. Me sel debong e kede ongektii tia el ngikel el mei el kede omdasu me se kede kmal meruul er a kmal mera el ungil tekoi, ending, end up e ng mo ngar er ngii a klou er ngii a mo berau me mo mekngit me kede mo mengoit er ngii. Kid a ikel dedu se ng unsustainable practices. Me a lechub a chad a mo er a eai, ng diak el ua ngar er a mong el uasei, ko me ng dul tirke el rubak er a Ngerchelong e te uasei, sel obo er a eai e kuk di me aikel sebechem e chelechang di keang. Kede, ke mo me ngesoches me ng ua tia ngikel e ke kung me a rokui me ng. Aikakid a ikel soad el olengeasek e. Me kid el dirrek el mlo medengei e ng ngar er ngii a bebil er a beluu el kuk mo er ngii a ua a ibuchel er ngii me te mekerokl el di mo, me ng di mle telkib e ng mo diak. Aika kid a ikel doruul el uaseng unsustainable. Salvador, at this point in time, we are dealing with sheer scale. Le ng a ildisel a maud er chelechang el the feed a kmal imis el betok el tirka el okiak er kid er a tourist. So that's, and it brings out er a uasei, uasei, me le uaisei, e kora, el all time e a fishery, a state er a fisheries er kid el sel siasing el beskid sel research er a North a uasei, kede mla chengelakl el kede ngar er a overfished el state er chelechang. Well, our fishes are overfished at this time. Me ng soad el meltii sel siasing, me le kuk el bo el 60 some percent a mla mo mature el ngikel sel dekerrel, e di mekesai er ngii a immature, or if not at all. Me ng kede mla, kede already a Belau a mle ulsiseb er a chelsel seikid el siasing, and then e a tourism er kid a explode. Me ng kmal mengal added pressure el all time. We are hoping el uasei, ng locha sebeched el kuk tap into our offshore me a deep fish resources, deep sea fish resources. E kuk el telkib el replenish a ikal inshore fisheries. E kora e kuk bo el sebeched el kuk increase a level er a fishing, a catch el dolai er a ikal ngikel er a chelsel a, el mo er a chelsel a reef. Ka bo, Fabio. Me ng mlo mesaul a director el mlo mention er seikid el deep bottom fishing. Sei a ta er a alternative el fishery el kim try el promote er ngii er a Ngerchelong me a Ngcheangel me kom mla remenges er sel Northern Reef Fisheries Cooperative. El ngii a chelechang a tirke el mla mo ngar er ngii a contractor er tir el obengterir a Surangel el te mo mechar a ngikel er tir e olab el mo er a supply a ngikel el kall er a skuul. Te dirrek el, so, el di ikakid el ngikel el chetakl me a ua sebus me te nguu er a dmolech. So, seikid a mo sebeched el move er a maturity er a rechad el kuk mo omenged er a ikakid el ngikel er a dmolech, me ng kuk mesa techall a ikal ngikel er a mei el kuk telkib el mo mekerreu el mo meklou el ng tirka el tourist el mei a sel ta el bar restaurant, snapper, grouper. So, ng seikid el omesuub el milkedmokl a mlo medengei, a seikid a ikel ngikel el kede mla overfish. Ng mla mo mekekerei e ng di kede di melai el ng, because ng klou a demand er tia el ngikel. Me a chelecha kede kuk osiik er a mo se ng mekerang e kede change er sei me ng a ua sebus a, you know, a kmal ungil a techel sashimi el better than a ikal snapper me kede ua se ng bai mekerang e kuk change er tirka el okiak er kid el kuk mo mengai ikakid, e kid a sebeched el kuk omekerreu el ikal ngikel er a mei. I see. Mesulang Fabio, e kom melekoi el kmo se 67% er a ngikel el dolai er ngii er chelechang a kekerei sel size el dedu ng mla mo sebeched el ungil dolai er ngii. Ng di el sel kumtab a ikal bek el state e ng ngar er ngii a llecherir el allow er a tourist me te mechar a permit e tuobed el mo er a chei. E a di ta el llechul a ikal beluu el diak el ngar er a chei er ngii a ikel bla el designate el mo conservation area. I see. Ngera kora techeliu el sebechiu el recommend el mo er a ikal state me meruul a llecherir me a retourist el lak el ngar er a chelsel a reef e di bo el ngar er a chei er a ikrel a lsekum te melai sel permit. Ngera kora uldesuiu el kirel a ua ikakid el ng sebechiu el kudmokl a kmal ungil conservation area me a ungil llechul a ikakid el conservation area, ng di lak el meruul a llach er a state el kora try el curb a ikakid el activity e ng locha di melemolem el uaisei. Uaisei. Kmal mesaul er a ker e Mister Tellames, kid a medengei se a tourism a ta er a kot el klou el llechul a sisebellel a udoud el mei er a Belau. E especially ikakid el states el ua Babeldaob me a Beliliou me a Ngeaur, e aike kuk kmal mekesai a rechad el mo er ngii, so tirke el mong a blechoel el ngar er a tirka el dosang sports fishing. So aki kmal promote er a catch and release. Matter of fact, dirrek el part er tia el project er a North a mla designate er a kuk area el di mo catch and release fishing zone. So a tourist a diak el sebechel ngar er a area er ngii di el ker. Me a di mo er se kid el ulterekokl el chelemoll, e di cast, catch and release. E a lsekum te kuk mlo mengereel, e te kmal di allowed el di keep er a owner el ngikel. E me sei kid a, aika kid a domes ng ka di imagine er a earth el ngar er a 20 el chad er ngii, el tela el times el di lebo er tia el chimo el basio, e di lolai a ngikel e ng dirrek el di mo, a uchul me ng kmal mereched el mo diak a ngikel me ng so. Sei kid el, either kede designate er a basio el kuk kmal di mo er ngii a retourist, e di catch and release, a lsekum te kuk mlo sorir el kmal keep er a owner el ngikel, kede kuk di le tetel di nguu a owner el ngikel, el sel bo el temel a lunch or e kede rullii e menga er ngii. Sei kid a. Sulang Fabio, e le sel domes er tirka el majority er a tourist e te di ngar er a chelsel Oreor me a Beliliou. Ng mla ta el kora share aika kid el kora information el mo er tirke el mengeteklel aika el beluu el ouchais er tir er tia kid el problem el de face er ngii el kirel a ngikel el mla mo kekerei. E ua ngera uldesuir el kirel? Ng ngar er ngii a, I remember, a tela el sel last year. E aki mle ta el kuk ki moruul sel, aki mle program er a ua en. E aki mle dmak el omengterir el mo er sei kid el Fishermen's Forum. So, indirectly, te ngar er ngii tia kid a chad er a ua a Beliliou, me ke involve er a sports fishing, el mle join er sei kid el program. So, and kuk base er sei kid a ki bo attend er ngii, me ng klou a support er tir. Le tia dirrek el livelihood er tir, so tirka el chad a sorir el continue, so te kmal promote er ngii. Chelechang e Salvador e di bo, e tia kid el project er kid er a Northern Reef, el obengkel a beluu er a Ngerchelong me a Ngcheangel, tia aki sel uai el result el dongiil er ngii a sei, sel lebo er a sel el beskid a model el sebeched el kuk nguu el mei er a Oreor me a uai a Beliliou, el uasei, tia kid a milkedmokl er a beluu er a Ngcheangel me a Ngerchelong. Aika kid a ikel suobel el dengilai er ngii, tia kid a siasing el bleskid, aika kid a ikel suobel el dengilai er ngii, aika kid a ikel teletael, aika kid a recommendation el based er sel project er a Ngerchelong. So, sel project a diak di de also el sbedid er a tia el siasing er a overfished, overharvested el coral ngikel. Ng dirrek el meskid a techall el put into motion a practice er a co-management. So, a rechad er a Ngcheangel me a rechad er a Ngerchelong a dmak el enforce e survey, e monitor er a tia el area. Ng dirrek el meskid a techall el ua de apply a spatial management el belkul a sel blo el touch er ngii a Fabio. Ng ua ng di ua a zoning er a beluu er Oreor. Ng ngar er ngii a basio el domekedechor a hotel er ngii, ng ngar er ngii a basio el kuk di basio er a delengchokl, ng ngar er ngii a basio el mo er a ngerang. So sel rokir el kerker e a governors me a rechad er a beluu a uasei, oi, kede kongei el uasei tia kid el basio a mo designated el sebechel a retourist el mengereil er ngii, e ng di te mengereil el diak lolai, te di catch and release. And then, so we're really looking forward el mo towards the end of this project, e kuk nguu e replicate er ngii el mo er a ikel bebil er a basio er a beluu er a Belau el dedu el uasei ng host er a ikal critical fishing grounds, ua Oreor me a Beliliou. Ng dirrek el se er a lomuchel a project e mlo er ngii a techelled el meet el obengterir a governors er a ikal bek el beluu e report er tia el project me a fishermen, me a mle betok a activities el engage er tirka el fishermen er a beluu er a Belau el rokui el kuk me participate er a ikal activities er a Ngerchelong. Dirrek e Sado el PCS, kid a kmal full partner er a Palau Sports Fishing Association. Oi, me sel bek el rak e sel mei e ng ngar er ngii sel Etpison Cup. E a PCS a olengeseu er a not only the partner with the PSFA, kede dirrek el support er a Bureau of Marine Resource er sel effort er tir el melasem el melai a deirar a ikal ngikel el mengai er sel during the derby. Me ng ngar er ngii sel during the derby, ng ngar er ngii sel Delta Duck, sel sponsor er ngii a Delta Airlines. el debong e okor e ikel blededas el mo er tia el competition, mo er tia el derby, e ikel rest er a ngii, kede dengai el mo er a Delta da, e ng mo medebodeb, e a rechad er a Bureau of Marine Resource me a PCS a olengeseu er tir el mei ikel data. Aikei kid a bebil er a mak se kmal klou el ultutelel, me ng sebechel kuk meskid a siasing er aikei kid el type er a ngikel el dolai sel during the derby. Mesulang Director, e kuluuchais sel ta er a program er a PCS el mo obengkel a Ministry of Education me kom remuul a, kom mla olengeseu el oureor el obengkel a Koror Elementary School el rullii a kekerei el sersir. E dirrek el ngar er ngii a taem e kom melai er a rengalek el mo er a Ngerdok. Mo er ngii a techellir el omes a charm e dirrek el melalem a dellomel. Kumes e ak orrenges a rebebil er a re parents. Ng diak lodengei el mla se rengelekir a mesuub a Palauan Studies er a elementary school, aika el buk er a siukang er a Belau. E le ng diak a kmal techellir el mo involve. E kmo tia kid el program el mo obengterir a rengalek el mo er a Ua Ngerdok. Aike kom mekerang e rullii me ng mo sebechir a re parents el obengterir a rengelekir el mo er aika el basio el bebil a re parents a bai diak lodengei er aike el lodengei er a rengelekir. Me ng locha kired el mo chimo el beluu el chelecha ng betok a rechad el ngar er a chei, ng di ng diak el betok el parents er chelechang a diak el ngar er a chei. Ng diak a techellir el ng mla mo expensive e kirem el ouchert e ka a sebechem el tuobed. Me ng meringel er tir a melechesuar tia el mla mo kekerei el ngikel. Aike ng mekerang kom mo involve er a re parents me ng kora part er a education me ng tir me a rengelekir a mo sisiu a klaodengei er tir me kede kora mo chimo el community e mo oldubech. Tia a mera el klou el ultutelel el subject el bla bring up er ngii Mister Talams. Tia el a kuk ika kid el tekoi er a watershed tours, a rechad er a klemedengei er ngak a rechad er a education a kmal, parents a kmal welcome. E ng di kuk di tir, ng diak el ngar er a bus, le ng mo songsekingel er a bus me ng sebechir el di tir el mei er a Ngerdok. O, e ng di rengalek el rokui a kirir el ngar er a bus. E kede dirrek el omko ng ngar er ngii a parents el semeriar, ng lak di kired el oe, ngar er ngii el tekoi, e Salvador, me ng, like you said, bo losisiu a, bo le aware a parent, e bo losisiu a klemedengei er ngii me a ngelekel, me sebechel el meduch el olengeseu er a ngelekel. A tekoi er a omenged e ke mera el melekoi, ng diak el ua ngar er a mong, ng meringel el beluulechad er chelechang, me a chad me a chedil oureor, diak a temel a chedam el mo er a chei, me a leblo er a chei e ng di orreched el mo melai a odoim, me ng diak el nguu a ngelekel el obengkel el mo er a chei. E ngak a mo dobedebekii a kuk ki moruul er a management plan er a medal ngediul er a Irrai. E tirke el meklou el chad er a Irrai, a kuk sel story ki ngar er a ert el mera er tia el medal ngediul el omes er a chelsel a medal ngediul. E te melekoi el uasei a ngar er a mong e sel tobed a chad el oeak a taoch el mera el mo tuobed, e le ngar er ngii a ducher el kuk mla dubechang e kede mo umur e ng uloia er a side. Ngar er ngii a taem e kede kuk mesabad el mla, kmal mla mo krok er a dengit er ngii me kede kuk mo kiuetii me ng mo sebechel el outelil ngka el merand, me a ngikel a mo sebechel ngar er ngii a kelel er ngii. E tir a obengterir a redemerir el meruul aika kid me te aware, uaia a meklungir a rua lomisang me a rua kerai. Engdi chelecha el taem e ng locha mera el mla mo dikea se, e Sadoi, e ngar er ngii a ikel kuk di sebeched el uase kede chemat el ng help er a sesei, uaia sel Camp Ebiil, lorurt er ngii a Ensingeo me a rechad er a Ngerchelong sel summer, el mo er a rengalek. Ngdi I do believe el uase ng kmal ungil program sei, but it's not enough. Ng kirel mera el, ng kired el figure out a way el provide er a platform, a rechedam me a rechedil a mo er ngii a techellir el interact. Tia el sports, tia el fishing derby, PSFA, er a sel every Etpison Cup, a ngar er ngii sel program er a PCS er a junior anglers. El kuk PCS a partner er ngii me a Koror State Rangers, me a rechad er a PSFA, e ki ngoititerir a rengalek, e during that day, kede olisechakl er a rengalek el uasei, mekerang de properly, kede catch, e mekerang de properly release. Me a rengalek a mo meduch. E ng ngar er ngii a rengalek el bebil er a taem e kede olengeseu er tir el meruul a chirechir e te uasei ngak a mtitul el meruul er tia el bab er ngak a diak losisechekl. Oi, te kmal honest a rengalek. E kid a di chad er a Belau me kede di kaodengei me kede medengei el uasei area bab er ngii a mechesang. Engdi ng mera el agencies a sebechel me a cheldebechel el ua ia Ebil Society sebechel provide so much. Engdi kede mo kaingeseu er a uldasu el uasei ng mekerang e de provide er sel chimo el platform el sebechir a rechedam me a rechedil me a lechub a rechedam el ngoititerir a rengelekir el sechal el mo er a eim, te mesuub, me a rechedil a kuk ngoititerir a rengelekir el mo er a mesei me a sers, me te mesuub. Sulang Director, ng kmal betok a ungil program er a moruul er a PCS el, engdi a rechad er a Belau a medengei, engdi ng locha kired el blechoel el melekoi er ngii el tekoi er a bek el sils. E locha milekoi el kmo ng uasei tia el PCS a cheldebechel. Uaisei. Me ng sebechir a rechad el mo member er ngii, engdi te harau er sel $10. Uaisei. Ng mekerang e kede recruit er tirka el chad er a Belau el kiei er a chelsel Oreor el mo member er tia el PCS. Sebechiu el otobedii a subed me a lechub e kede merael el mo er a blirir e kmo diak el soam el mo member er a PCS e me ta el kluk e. Uaisei. E ki mlechesii a ngklem, bo lsebechiu el ngar er aika kid el meeting. Uaisei. Ng mera el tekoi e Sadoi, ki mera el bla bo el on board a Jena, a Miss Saiske, e ngii a kora mo mengetakl er kid er aika. Ng locha mo kired el house to house, a dak de set up er a table er a kmo ng ker, sel kora ngar er ngii a klou el event er a Bethlehem, me ng ngerang, e kora recruit er a, de ngar er ngii a kuk kim ngar er a Eco Paradise er a last week, e kuk ngar er ngii a rebuik el ngar er a Babeldaob, el oudengua el mei el uasei, engdi kemam a kuk tia kim chad er a government, me aki kora di mo, ng diak a ki mo oureor er a obis, te self-employed, me aki kora di mo mechoit er aika kid e ng mekerang a bedechedel a. So, kemam a Jena a kmal medengei, kemam a kmal somam el nguu tia el PCS er kid el mo er a rechad, el mo osiik er tir a rechad, ng diak kim ngar er a obis er a rechad el bo losiik. Ak kmal mo, ki mo mengedecheduch, kemam a Jena, me kemam el rokui el staff, e mo support er a Jena el merael recruit er a rechad. Oi. Sel mo mengedecheduch e director e, aika kmal ungil program. Ng di ka medengei a teleteled a rechad er a Belau. Uaisei. Sel sekum kom mekedong er a meeting el mo er a one el basio, e kede di omes er a rechad e medengei el kmo ng uasei te ngera sulir el mo ocholt a uldesuir me a diak. Kmal merael. Engdi ng kired el rullterir a rechad el bo lemember e ng kirir el medengei el kmo ng uasei kemam a dirrek el ngar er ngii a uldesuam el sebeched el sebechiu el rongesterir. Uaisei. E tia kid a locha ta er a rolel e ng te mo sebechir el mengedecheduch er kemiu me ng mo sebechir el participate aika el program. E lak melekoi er a fishing derby, ng di tia el fishing derby sel domes er ngii ng di tirke el chad el lekaodengei, me a lechub e ng ngar er ngii a resechelirir el involve er tia el fishing derby, a mo ngar er ngii a rengelekir el sebechir el mong. Ng di ng diak el ngelekir a rebetok el chad. Uaisei. Kede mekerang e ngoititerir tirke kid el kmal semeriar, ng di ng diak el sal sebechir el di tir el mei a lak el bo el kora member er aika kid el organization. Uaisei, uaisei. Mera el tekoi e Sadoi, ng ki mlo start el kora meruul er ngii el uaisei el melasem el deruul er a skuul. Se kede mle invite er a tilobed a tekoi el mo er tirke el eighth graders. Oi, el uase seven me a eighth graders, el uase bo mparticipate, me a se er a 2015 e kmal mlo ketengel taem el seven me a eighth graders er a Melekeok a tilobed el mei. Me a seven me a eighth graders er a Ngerchelong. Ng di ikel state in between a kora mlo diak, me aki lmuut el melasem el menglor sei kid. Oi, again, e dirrek el through the parents, e kede, ak di mo lotkii a Little League e Sadoi. Remember, sel kot el mo er a Little League, a ngelekek el sechal a mla er a Little League. Sel, sei kid a Francis a Toribiong a rurt er a Little League. Sel, kora ng mlo di ngak me a ta er a parent. E chelecha el sils, tirka el kuk mekerang el kmo er a kuk el bo er a Little League, e kede mla mo betok el parents el ngar er a Little League. So, we're hoping el uasei, ng kired el improve er a outreach er kid. E oi, e melasem el recruit er a betok el ngalek. Chelechang Year of the Family. Ng uaisei. President a mle declare chelecha el rak el mo rak er a family. Uaisei. Me kede bai olengit er kau me ke mo er tirke el rokui el legislators er Oreor me ke recruit er tir el mo member. Uaisei. Te pay er a dues er tir, e mo make sure e tir me a rengelekir a ngar er aika kid el oteklii tia el chimo el beluu el te locha betok el chad el kiei er Oreor a diak el sebechir el mes aika el techall. Kmal mera el tekoi, kmal mera el tekoi. Me kede kora olengit er kau le ng kom ngar er aika kid el organization e oureor el obengterir me a lorrenges sel di el tir el eko harau a membership er tir e. Uaisei. E bo el involve el smisichii tia el ureor el mo ungil. Kuluuchais er sel endowment fund er a PCS e director, e ouchais el kmo te ngar er ngii a 441 el chad el tir a donate a udoud el mo er tia kid el endowment fund. Uaisei. Se ng kmal ua ngera klungel el udoud er chelecha el taem. Uaisei. Kmal mesaul e Salvador, sel endowment fund er a PCS, chelechang a ngar er a 453, e se invested with a kombalii el mla change a ngklel e ng di Raymond James. Oi. Me ng mengereker, ngar er a stock market, e mengereker. In fact, just elii a last el report er a performance er a tia el investment er a PCS, me kede mle earn a $7,000 er a last el quarterly report. A last year e sel mle kot el klou el loss er kid er tia el performance er tia el investment a mle 11,000 in one quarter. So we're slowly recovering on that one. Tiang a kmal dirk kekerei el endowment. Uchul me aike el lsekum a chad a participate er a allotment, a lsekum ng mle $1, se di melemalt el mo er a endowment fund. Me ng we hope el uase chelecha el year e kede increase er sel 441 at least by double. E omko ng mo uaisei, kede mereched el reach er a time where our earnings er a investment a mo sebechel el olengeseu er tia el operation er a PCS. Oi. Mera el betok e Salvador a kora mla mengodech er a since er a domuchel el mei er chelechang. A ngar er a mong e ke mle aware el uasei a PCS a kmal mle primarily, e a funding me a lechub e ng support el oeak a udoud el dolai el implement aika el tekoi er a conservation from American private foundations, ua a David and Lucille Packard Foundation, Homeland Foundation er sel taem. Se er a kbed el ngar er a 2010, 2011, e a Packard, after a lobengked el kmeed el ngar er a 15 el rak, 16 el rak, a mlo start el mengedecheduch er kid el uasei, ng ua bla bo meklou el chad. Mla mo kiriu el kora mengedmokl er kemiu el kirel a uasei, ng mla mo kirel ta er a klebesei, ng kirel mla mo di kemiu. Tia el tekoi el uasei ng kired el mo di kid a mle happen er tia el mlo merek el 2016. So, chelechang e a Packard a mle kot el klou el donor el support er tia el cherrengelel a urered, e chelechang di keang, me chelechang kede kmal even more el kemam a kmal pressured el kuk osiik a beches el partnership, particularly el mo er aika el public meklou el international donor agencies, so ua a USAID, me a USAID, aike kid er chelechang a PCS a shift el mo omes el kirel sei. Dirrek el kede mle lose er a rebetok el individual el chad er a ngebard el sebechir el support er a PCS, because tia el Homeland, se er a el kora kmal okes a seraub er tia el Homeland Security, e a IRS me ng ulebengkel sei. Me ng meringel er a rechad er a Merikel er chelechang a contribute directly a meklou el udoud, e report, especially sel letobed el mo er a ikrel a beluu er a Merikel. So, el chelsel se, for even more, e kede kmal ultuil er a business sector er a beluu er a Belau. E kede di melemolem el oureng a sulel aike kid el kmeed el ngar er a 20 el kombalii el as long as 15 years el support er a ureor er a PCS every year with cash contributions. E okor e chelecha kede ultuil e melasem el omekeroul er seikid el individual Palauan through the allotment program, el support el mo er a endowment. Me kede reach er a, let's say, the reach er a 1 million er a endowment, e sel ua el interest earning er ngii a mo sebechel kuk ngosukid me ng kede mo doseb. E aika kemam el ngar er a program a melemolem el melai a grant el meruul aika el ureor on the ground. Sulang Director, ng kuk di ua ngera temed el mo merek e tia kora last question el er a doker el kmo sel lsekum a tekoi er a sorir el donate el olengeseu er a PCS. Ng sebechir el donate el mer kemiu er a ngii di el taem, e ngera contact number er kemiu el sebechir el omekedong er kemiu e subedemiu? Mesulang e Salvador, anytime e a chad a ngii di el chad me a lechub e ng chad me a lechub e ng siobai a kmal di omekedong e okor e ng sebecham el mo er sel bo er ngii me a lechub e te mei er a obis e kuk sorir a obis er kid e okor e meskid a donation. A dengua er a obis a 488-3993. E tia el obis er kid a ngar er a bebul sel bai er a Maiberel. Me ak di nguu tia el techall e kmal oureng a sulir a remechas e Salvador el dirrek el mechul 20 el rak el dengar tia el bai er tir. Ng kora kmal chatei er a urered e kid me a remechas me ng soad el melemolem el ngar sei. Ng dirrek el ngii di el chad el soal mo medengei a chisel a komakai el urerel a PCS me a lechub e ng cheldebechel e ng sebechel olekoi er kemam el mong me aki kuk present. Oi. Seikid a kuk sebechemam el rullii, e ke mlo mekltkid el uase tiang a Year of the Family. Me ng chelecha ikel activities er kid a mera el soad el mo er sel mullekoi er ngii er a uchelel el uase kede mekerang e provide er ngii me a parent a ngar er ngii a osisiu el opportunity er ngii me a ngalek el subii a beches el tekoi. Sulang Director, a uchei er a bo mengesimer e a remechas er a Maiberel a ousbech er a blirir e tir a donate el mo er a PICRC me kele ungil mo dersii a saru el mo er seriou. Ng uaisei. Ng olengit a ngeso er tir. Ng diak, ng uaisei, tirka el mechas a dirrek el kmal olengeseu, Salvador, a remechas a kmal olengeseu, me te kmal mesaul. E I hope, Salvador, a rengar er a medal orrenges. Oi, me ng kuk mo sebechir el kuk dirrek el bo dekaingeseu er a kmo ngerang, me ng ke mera el mesaul. Kom mo melekoi a Maiberel me te oungeroel er tir, di Maiberel a dorrenges a isi el donate e tir a diak. Ng uaisei, uaisei, uaisei. Oi. Ke mera el mesulang. E ng somiu el mo osmerii tia el program er kid, a soam ngar er ngii a kora somiu el lmuut el melekoi. Okay. Kmal mesaul er a techall e Mister Tellames, tia el ureor er a fisheries a me a melemolem el ng chelecha ki kuk mo merek er a ua ikel lulekoi a director me aki mo merek er a north e merekong e kuk mo, se ngar er ngii a next el ngar er ngii a klou a omerang er a ureor a omenged er ngii. Ua Beliliou me a Oreor, ng mo Irrai me a iker. E kid a kuk mo next domes me se ng, me kede mo ngar er a kuk replicate er tia el project er ngii el ng sel bo, sebechel mo kora, me a lechub e ng mo meklou el kora fishing districts, ngar er a klou, ngar er a Desbedall, me a ngar er a Keiukl, me se ngar er a north. Kora, kid a kora idea el domes, se ng mekerang, mo sebechel el melemolem el ngar er ngii a ngkeled el mera el mei. Di kid a bo kdung e, Director. So, again, ke mera el mesulang e Salvador Tellames er tia el techall, e di mo soak el kmo el uasei, again, ak di omeklatk el uasei, a Palau Conservation Society a cheldebechel er kid a rechad er a Belau el rokui, me a ildised a rechad er a Belau el involved, e participate, e support a klisichel tia el ureor. So, kmal kede invite er a rokui el chad el mo member, again, kmal di ta el kluk er a ta el rak. E dirrek el di soak el uasei, just a couple of significant dates, ng seikid el June er a chelecha el rak, e ngii a kuk mo er ngii seikid el dedu el uasei ng annual general membership meeting. E dirrek el osisiu er chelecha el June er chelecha el rak e Salvador e sel mo er ngii seikid el kora event, a conservation event. E aike el meklou el prizes el every year a PCS a blechoel el give out, sel mlai, me sel round trip to anywhere Delta flies, me sel $1,000 a board. This year, we will be giving that out in June. Me a Jenna, kuk mo ngii me Sadoi a ki lmuut el mo olengit er a taem el mei, ng kuk mo announce a details er seikid el event, e okor e kede mo meruul er ngii el in conjunction with the annual general membership meeting er kid. Yeah, so seikid a kora klou el date, me ng kmal mesaul, e te mesulang tirke el listeners el rokui er tia el radio station, e di mo soak el close el uasei, congratulations el mo er a fans er a Patriots, e sorry next time el mo er a fans er a Falcons, mesulang e Salvador.